Subscribe khaidi notification di channel no and bell icon click khaidi swkang online 360 job information video mana bagwi. Hi friends, welcome to my YouTube channel. Norok information related video nainani khe channel subscribe khainani tapukdi. Chwng tini saimanlainai swift code tamno hin, nini bank account branch ni swift code bai khe sai mannai. Swift code wngkha kaisa chwng bank to bank money transfer khainani India ni bisingo hinkhe IFSC code nango. Tei international ni money transfer khailainani hinkhe swift code nango. Chwng kwbangma businessman rokno international payment nahainani bagwi swift code nango. Tei Google Exchange o bo bank swift code nango. Tei PayPal rok bai bo khaio, PayPal account bai khe open khainai norok sai manna muchungla khe tola o comment khaidi. First of all norok bank o thangwi norokni manager bai aroni employee bai khe sakha khe ani swift code nango hai hai ni bagwi hinwi sakha khe borok head branch o call khai nono, borok teisa head branch o call khai nono collect khai rinai. Baksa jaga information kwrwini bagwi swift code tamo saimaya tongo employee rok. Hinkhe nwng swift code tamo tamo hai irai tamo khainani hai irai thani thani rok hinwi sakha hinkhe online o bo nai mano. Ang tola o description no link rinai norok nai nadi. Prothom o chwng website open khaina nangnai, Find Bank Swift Code hinwi. Tola o description no link ri rinai, norok direct open khai man manjak. First oro mannai bank ni mung, country, er pore branch. Oro jaga chwng country select khainai first o. India ni khe India ni, onyo ni jaga ni khe onyo jaga ni. Chwng to India ni, India select khainai. Er pore tola o mannai bank, nini bank bor jaga ni, jesa bank ni phano oro tongo, bebak bank ni no. Oro chwng bank, je nini bank ni select khainai, oro nwng nini bank bomo nai select khaidi. Ang oro SBI bank ni khai phunuknai norokno. Tola o oro SBI bank ni select khaikhe tola o hwnkhe branch, nini bor jaga ni branch, bebak branch ni no kwrwi wngwi mano oro. Oro je nini gandar gindi ro branch tongmani amno select khaidi, amo no wngnai. Oro Agartala. Ani jaga ni bo tongo. Ang Agartala ni select khainai. Er pore tola o hinkhe, tola o mannai. Oro jaga sengkha khe phainai nini swift code. Tola o chwng oko khai mano, swift code verify khai mano. Eko oro bebakni detail phainai. Tola o nwng teisa confirm khainani hinkhe valid swift code hinwi oro jaga. Oro valid swift code ni tola o click khai norok teibo check khai mano boro jaga ni branch ni bebak no aro nini swift code rok bebak nukjaknai. Oro jaga click khaikha hinkhe ang oro direct swift code phaimani no sinwi rikha, click khai, er pore submit rikha hinkhe bebakno detail phainai. Eko oro submit khaikha hinkhe nini oro jaga ni, boro jaga ni branch ni bebakno bank ni mung rok bebakno phainai. Omo norokni bagwi helpful video wngkha hinkhe channel subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi, tei kaham naidi, kaham uansukdi, kaham tongdi. Hambai, love you friend.